Бүгүн оттон биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ ураты күн, ол курдук Саха Республикатын бочуоттаах гражданина Борис Федорович Неустроев Мандар Уус 75 сааһын нан дьэ биһиги юбилейынан эҕэрдэлэри билигин көрүөхпүт. Төрдүөн сыл эт атаҕынан тилэйэ көтөн сахам дьоно диэн сүҥкэн үлэни норуотугар бэлэх ууммут убаастабыллаах киһибитин биһиги өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Оттон быйыл бары билэргит курдук Сахабыт сиригэр олох үтүө түгэн буолла. Ол курдук Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр туостан тигиллибит Моҕол ураһа тутуллубутун дьэ бары бэккэ диэн билэн олоробут. Мандар Уус курдук маастардар баар буоланнар саха культурнай нэһилиэстибэтин бүгүҥҥү күҥҥэ диэри харыстаан илдьэ кэллибит. Ытык мааны киһибитигэр Мандар Ууска итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. 2006 сылтан Мандар Уус кыһатыгар өрөспүүбүлүкэ уолаттарын эр киһи быһыытынан иитэн, идэҕэ уһуйан, киһи быһыытынан чочуйан таһаарбыт өҥөҕөр бука бары сүгүрүйэбит. Иитиллибит, уһуйуллубут, такайыллыбыт оҕолорбут саханы саха дэтиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Эн аттыгар тэҥҥэ сылдьан үлэлэспит, тэрийсибит дьон дириҥник толкуйдуурга, киэҥник көрөргө, ырааҕы ыйдаҥардарга үөрэммиппитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү убайбытын Борис Федоровиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, үбүлүйдээх күнүнэн үөрэнээччилэрин анаатыттан уонна дьиэ кэргэним аатыттан итиитистиингэ эҕэрдэлиибин. Баҕарабын киниэхэ уонна кини чугас дьонугар кытаанах доруобуйаны, туохха барытыгар ситиһиини, дьолу-соргуну. Куруук маннык үөрэ-көтө, кэпсии-ипсии, үөрэтэ такайарыт диэн баҕанаабын этим. Биһиги Уус Алданнар бу Уус Алданнар эрэ буолбакка Саха сирин уустара, маастардара, тарбахтарыгар талааннаахтара бу улахан проекка бары түмүллэн, эн ыҥырыыгын ылынан, бу оҕол ураһа чөлүгэр түһэриллэн, тутуллан, таҥыллан, тигиллэн олоххо киириитигэр улахан үлэни ыытан кэллигит. Биһиги ону улаханнык сыаналыыбыт. Уонна бу үлэ кэлэр кэнчээри ыччакка өлбөт-сүппэт улахан бэлиэ үлэ буолар. Уонна биһиги бу үлэни кэлбит-барбыт дьоннорбутугар, ыалдьыттарбытыгар бэйэбит араас сирдэргэ тиийдэхпитинэ бу сахалар бэйэбит маннык олохтоох-дьаһахтаах, маннык культуралаах дьоммут диэн көрдөрөрбүтүгэр үрдээх улахан үлэ оҥоһуллунна диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабын. Ытыктыыр күндү киһибитигэр Борис Федоровичка, Мандар Ууска истэҥнэҥнэр ааттарыттан ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Саха уора мандара сүтэн симэлийэн хаалбакка, билигин күннээҕи олохпутугар чиҥник киирдэ диэххэ сөп. Хас биирдии кэрэ аҥар иистэнээри гыннара Мандар Уус кинигэлэрин хайаан да көрөр-истэр ааҕар, онон сирдэтэр. Биһиги махталбыт муҥура суох, инникитин да бу туохха да тэҥнэммэт сүдү үлэтэ кэнчээри ыччаттарбытыгар улахан көмө буолуо турдаҕа. Махтал Мандар Ууска өркөн өйгүнэн өркөнөтөн, ийэ өйгүн иитиэхтээн, оһуорун мандарын, оһуор бичик оһуорун, айылҕалыын алтыһан үтүө киһибит, Мандар Уус биһи дьолбутугар кэлбиккин. Түмүктээх үлэҕинэн иитэр үөрэххинэн кэнчээри ыччаккар үтүө холобур, сырдьыт сулус буолаҕын. Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ыччатын аатыттан уруй, оҕо аймах аргыстаах айхал! Сахабыт сирин дьонун-сэргэтин эҕэрдэлэрин биһиги истэн аастыбыт. Ол курдук Борис Федорович Неустроевы Мандар Ууһу 75 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн биһиги истинник эҕэрдэлиибит.